i te haʻapiʻiraʻa Tāpati. E te mau hoa here, ʻia ora na pāʻatoʻa tātou i tō tātou fārerei-faʻahou-raʻa i teie poʻipoʻi ʻāpī, teie hepetoma ʻāpī, haʻamaitaʻi ia tātou i tō tātou Atua nō te mea ʻua pāruru ʻoia ia tātou i teie hopeʻa hepetoma iho nei, e inaha, ʻua tomo faʻahou mai tātou i roto i te hepetoma ʻāpī. E nō reira, ʻoutou tē pārahi nei i roto i te fare tāpeʻaraʻa, ʻia ora na pāʻatoʻa tātou i tō tātou fārerei-faʻahou-raʻa i teie taime nei, nā roto i te rāveʻa o te reo o te tiʻaturiraʻa, nā reira atoʻa ʻoutou ʻo tē pārahi nei i roto i te fare utuuturaʻa maʻi, ʻia maitaʻi atoʻa tō tātou fārerei-faʻahou-raʻa i teie taime nei. E nā reira ʻoutou tē mātaʻitaʻi mai nei, mai niʻa mai i te roro uira ʻoia hoʻi i te Facebook, e ʻoutou tē rātere nei nā niʻa iho i tō ʻoutou mau fauraʻo, e ʻaore rā te feiā e pārahi nei i terā vāhi, e terā vāhi, e faʻaroʻo noa mai i te reo o te tiʻaturiraʻa, e ʻia maitaʻi atoʻa pāʻatoʻa tātou i teie taime nei, tō tātou fārerei-faʻahou-raʻa, e mā te ʻore haʻamoʻe i tō tātou mau hoa, tō tātou mau taeaʻe, mau tuahine, e pārahi nei i roto i te mau motu ātea, e ʻo rātou tē faʻaroʻo mai i tā tātou haʻapiʻiraʻa i teie poʻipoʻi, e i teie hepetoma, ʻia maitaʻi pāʻatoʻa tātou i teie taime nei. E nō reira, i rotopū ia tātou, Mami Germaine, ʻia ora na, ʻia ora na, Claude, i teie poʻipoʻi nei. E nā reira atoʻa Papi Willie, e tō tātou fārerei-faʻahou-raʻa, ʻia haʻamaitaʻihia tō tātou Atua, fārerei faʻahou tātou ia Papi Willie, e ʻua hōroʻa faʻahou mai te Atua i te tahi taime nōna ʻia nehenehe ʻia ʻāmui faʻahou mai i rotopū ia tātou i teie poʻipoʻi. Nō reira, e i ʻōmuaraʻa i tā tātou haʻapiʻiraʻa i teie poʻipoʻi nei, nā Mami Germaine e ʻōmua mai te reira, nā roto i te pure. Pure tātou i te Atua. Tō mātou Metua i te raʻi teitei. Teitei faʻahou mai ra ʻoe ia mātou i tō toru teie poʻipoʻi ʻāpī tā ʻoe e faʻanaho faʻahou mai ia mātou i tō toru. Tae noa atu tā mātou mau tamariʻi, nā rātou haʻapuroro atu tā ʻoe ra parau mau, mai roto mai ia ʻoutou i tō teie Atua. Tē ani haʻehaʻa faʻahou nei mātou ia ʻoe tō mātou Metua. Tae noa atu tō mātou Fatu ia Ietu Metia, e pārahi faʻahou mai tō ʻōrua vārua maitaʻi i rotopū ia mātou. ʻO ʻoia aʻe te arataʻi i tō mātou mau feruriraʻa atoʻa i roto i tā ʻoe ra parau mau te Pīpīria. Nā, ʻua riro ʻoia e faʻatinana i te mau manaʻo atoʻa nō roto i tā ʻoe ra parau moʻa. ʻIa nehenehe te tahi pae ʻia faʻaroʻo pāʻatoʻa mai i roto ia Pōrīnetia atoʻa. Nō reira, tō mātou Fatu i te raʻi teitei, fāriʻi pōpō mai tā mātou pure, nā te iʻoa o Ietu tō mātou Faʻaora here mā. ʻĀmene. ʻĀmene. Māuruuru tō tātou pure. Nō reira, tāpaʻo aroha taʻa ʻē tō tātou nō taʻata haʻapaʻo pitopito o Turuma, ʻia maitaʻi atoʻa tātou i tō tātou fārerei-faʻahou-raʻa, tae noa atu tō tātou taeaʻe ia Tioti. E ʻoutou tē faʻaroʻo mai, tē mātaʻitaʻi mai nei tā tātou faʻanahoraʻa i te mau poʻipoʻi atoʻa, teie te nūmera niuniu, ʻoutou tē hinaʻaro i te hōroʻa mai i tō ʻoutou mau manaʻo nō te tururaʻa i tā tātou haʻapiʻiraʻa. E i roto i te nūmera 49 45 59 e 60. Terā ia tā tātou nūmera. Teie nei, e hoʻi noa mai tātou e review noa maʻa taime iti tā tātou haʻapiʻiraʻa mātāmua i te hepetoma i maʻiri aʻe nei. Nō niʻa iho i te haʻapiʻiraʻa hōʻē tē faʻahiti nei te tumu parau o te haʻapiʻiraʻa i te hepetoma i maʻiri aʻe nei, te ʻevaneria mai Patamo ra. E te upoʻo parau nō teie tuhaʻa mātāmua, tē nā ʻō ra te puta, ʻo te puta ʻApotarupo. E i roto i tā tātou mau upoʻo parau o tei hiʻohia mai te hepetoma i maʻiri aʻe nei, tē nā ʻō ra te upoʻo parau mātāmua, te upoʻo parau o teie puta. I muri mai te fā o teie puta, i muri mai te reira, te reo faʻahōhoʻa o te ʻApotarupo, i muri mai te Atuaraʻa, e te hopeʻa te tumu parau rahi o te ʻApotarupo. E i roto i tā tātou ʻīrava tāmau i te ʻApotarupo i te pene 1 i te ʻīrava 3, e tē nā ʻō ra paʻi, e ao tōna tō te taiʻo, e tō te feiā e faʻaroʻo i teie nei parau tohu, E tei haʻapaʻo i tei pāpaʻihia i roto ra, ʻua fātata te tau e tupu ai. E aha te auraʻa o teie ʻīrava nei, ʻo tē hinaʻaro i te, tā te Atua, tā Ietu, e tae noa atu tā Ioane ʻo tei pāpaʻi teie mau parau nei, nā roto i te faʻaueraʻa a te merahi. E tē hinaʻaro nei teie ʻīrava mātāmua i te faʻatae tātou i te pūʻohuraʻa, te haʻapiʻiraʻa mātāmua o te ʻevaneria mai roto mai ia te motu nō Patamo, tē nā ʻō ra paʻi e ao, e aha te auraʻa teie parau e ao, ʻoia hoʻi, ʻia haʻamaitaʻihia te feiā atoʻa ʻo tei taiʻo i teie parau tohu, ʻoia hoʻi, te parau nō te auraʻa nō teie taʻo nei tei taiʻo, e au tātou ʻia haʻapūroro i teie parau tohu nei. E te feiā i faʻaroʻo, ʻoia hoʻi ʻia nehenehe rātou ʻia māramarama, e teie nei parau tohu, ʻo tei haʻapaʻo, ʻia nehenehe tātou pāʻatoʻa ʻo tei māramarama i teie parau nei, ʻia faʻaʻohipahia teie parau tohu, nō te aha, nō te mea, mai tā te haʻapiʻiraʻa i faʻahiti ia tātou i te ʻohipa o te mau maʻi ʻere nei, e tupu te mau mea ʻo tei tohuhia, tei tohuhia mai, e te tupu i te tau hopeʻa o teie mau tenetere tā tātou e rātere atu nei. E terā ia te tahi haʻamanaʻoraʻa i tā tātou haʻapiʻiraʻa nō niʻa iho te ʻōparau nō teie puta ʻApotarupo e te fā tā teie puta e hinaʻaro nei i te ravehia, e ʻia nehenehe teie parau tohu a te Metia ʻia faʻaarahia i te mau taʻata atoʻa, i te mau nūnaʻa atoʻa, e ʻia ʻite anaʻe e hoʻi mai tō tātou Faʻaora, mai niʻa mai tō te raʻi, terā hoʻiraʻa mai hanahana, nō te tiʻi mai i tāna mau tamariʻi, nō te haʻapārahi i roto i te pātireia ʻāpī tāna i faʻanahonaho nō tātou tātaʻitahi, e ʻia tae i taua mahana ra tā te Metua i faʻataʻa, nō te raveraʻa i te reira. Nō reira, i teie poʻipoʻi nei, Papi Willie, i roto i te piti o tā tātou haʻapiʻiraʻa, tē faʻahiti nei te ʻōparau o tā tātou haʻapiʻiraʻa piti e rotopū i te mau rāmepa ʻauro. E roto i te ʻohipa, e roto i te ʻApotarupo i te pene 2 i te ʻīrava 7. E tariʻa tōna ra, e faʻaroʻo ʻoia i tā te Vārua e parau i te mau ʻētāretia ra, tei riro iāna te rē ra. E faʻaʻamu ia vau iāna i te rāʻau ra o te ora, e tiʻa i roto i te pārataito a te Atua ra. E i roto i te puta Taramo i te pene 73, Taramo 73, e te ʻōmuaraʻa o te pene, Papi Willie, tē faʻahitihia nei nō ʻīrava 17, te huru o ʻĀfata. ʻEre, e tē nā ʻō ra paʻi te manaʻo ē, ʻua haʻapāpū teie parau nei i roto i te Taramo 73 te manaʻoraʻa o te taʻata pāpaʻi i teie Taramo i mua i te teʻoteʻo, i te ʻāʻau teitei o te taʻata hara. E ʻua ora noa rātou i roto i te maitaʻi e te ʻāhune, ʻāreʻa te feiā parau-tiʻa teie i roto i te ʻoto, e ʻua riro teie arataʻiraʻa tano ʻore ei haʻatāfifiraʻa manaʻo nō te taʻata pāpaʻi i te Taramo. E i roto i teie manaʻonaʻoraʻa, ʻua haere ʻoia i te turunato, e i reira, i mua i te Atua, ʻua matara riʻi mai te feruriraʻa i niʻa i tōna manaʻonaʻoraʻa. E aha te tahi manaʻo, Papi Willie, tā ʻoe e nehenehe e hōroʻa mai i niʻa iho i te faʻahitiraʻa tā teie tāʻiti i tō Taramo 73? E parau riʻi mātāmua, ʻia ora na i tā tātou fārerei-faʻahou-raʻa i teie poʻipoʻi ʻāpī. Parau mau, ʻua tae mai tātou i roto i te piti o te hepetoma nō teie matahiti ʻāpī, 2019. ʻUa mahemo te matahiti 2018. E tei roto tātou i te matahiti ʻāpī 2019. Teie nei, mai te ʻōmuaraʻa o teie matahiti i maʻiri aʻe nei, matahiti 2018. E tae mai i te hopeʻaraʻa o teie matahiti 2018, E aha te mea tā tātou i tāpeʻa mai, mai roto mai i teie mau haʻapiʻiraʻa faufaʻa rahi, ʻo tē vauvauhia atu i mua ia tātou i terā mahana, i muri iho i terā mahana. Te mea tāʻu e nehenehe e tāpeʻa mai, tē riro nei te parau nā te Atua i teie mahana, e ʻo te tahi ā mōrī arataʻi i tō tātou oraraʻa i te Atua ra. Mai te peu e ʻua hōroʻa mai te haʻapiʻiraʻa tāpati nō teie tuhaʻa ʻāpī nei, mai teie ʻāvaʻe tēnuare e tae noa atu i te ʻāvaʻe māti e hope ai, i roto i te manaʻo tumu nō teie haʻapiʻiraʻa, tē nā ʻō ra paʻi te parau tumu ē, tē nā ʻō ra ē, te ʻevaneria ʻo tei faʻataehia mai, mai roto mai i teie motu nō Patamo. Mai te peu ē, nō reira mai te ʻevaneria a te ʻāpōsetolo ʻo Ioane i pāpaʻi i roto i te puta ʻApotarupo, e tāpaʻo faʻaʻite ē, tē vai ra te tahi parau rahi tā te Atua i hōhora i mua i te ʻāpōsetolo Ioane tōna parahiraʻa i niʻa i te motu i Patamo. E nā te reira parahiraʻa tōna i niʻa i te motu i Patamo, i ʻapo mai i te mau mea atoʻa tā Ietu i paraparau iāna, e ʻo tāna i pāpaʻi i roto i teie puta ʻApotarupo, e ʻo tā tātou ia e tuatāpapa i roto i te roaraʻa nō teie hōʻē tuhaʻa tāʻatoʻa. Parau mau, tē vai ra te tahi mau manaʻo tāfifi i roto, tē tiʻaturi nei rā vau ē, e rāveʻa tōna. ʻAore rā, e nehenehe te Atua ʻia tauturu mai ia tātou, ʻia māramarama ia tātou i teie mau parau ʻohipa rahi nō te mea, i roto i te tuatāpaparaʻa te mau taʻata faʻaroʻo o teie nei ao, teie puta ʻApotarupo eʻita e au ʻia tuatāpapahia. Nō te mea tē vai ra te mau mea eʻita e māramaramahia. Mai te peu e faʻaea noa tātou i niʻa i tō tātou ʻite taʻata, ʻeita hoʻi tātou e māramarama. Mai te peu rā e tuʻu tātou i te Vārua Maitaʻi i rotopū i tā tātou tuatāpaparaʻa tātou, e tō tātou Faʻaora ʻo Ietu Metia, tē tiʻaturi nei au ē, e nehenehe te reira mau parau i te mahiti mai. E ʻo te mea ia tāʻu e hinaʻaro e faʻaitoito ia tātou. Faʻaitoito ia tātou, ʻia tae i teie mau taime, mai teie mahana e haere atu ai, ʻia rave mai tātou i tā tātou Pīpīria, i pīhaʻi iho ia tātou te tahi mā pēni tara, e ʻia nehenehe tātou ʻia tāpaʻo i te mea tā ʻoutou e nehenehe e tāpaʻo, ʻo te mea, te parau tā tātou e tuatāpapa i teie tuhaʻa tāʻatoʻa, e parau ia nō te faʻaʻite mai, parau nō Ietu Metia i roto i teie puta, nō te ʻohipa tā Ietu Metia i haere mai i roto i teie nei ao. E ʻo te ʻohipa tā Ietu Metia e rave ra i roto i te tetene i te vāhi moʻa roa. E ʻia haere mai ʻoia i rāpae i te tetene i te vāhi moʻa roa i te raʻi, e ʻōpani ai te parau nō te aroha o te Atua i te taʻata nei, e tae mai ai te parau nō te faʻautuʻaraʻa i te taʻata ʻo tei ʻore e peʻe i te hinaʻaro o te Atua. E reo piʻi teie. Tē tāmata nei te Atua i te faʻatae mai i tāna piʻiraʻa i te mau taʻata atoʻa, ʻia nehenehe te mau taʻata atoʻa ʻia parauhia i te parau nō niʻa i teie puta ʻApotarupo, te puta tā tō teie nei ao e ʻore e hinaʻaro e tātara, ʻaore rā nō te pāpū, ʻaore rā nō te taiʻoraʻa, ʻaore rā nō te pāpū ʻore, ʻua faʻanaho rā te Atua i te tahi pupu taʻata, e ʻere ʻoia i te mea rahi roa, nō te hōroʻa mai i te haʻapāpūraʻa i te auraʻa o te mau parau atoʻa i pāpaʻihia i roto i te puta, e ʻo tā tātou ia e tuatāpapa mai teie mahana e haere atu ai. Māuruuru Papi Willie, e nō reira ia tā tātou ʻīrava tumu i teie hepetoma i maʻiri nei, nō niʻa i te ʻīrava 3 i te pene 1 i te puta ʻApotarupo, i te ʻōmuaraʻa o te ʻīrava, tē nā ʻō ra e ao. E te auraʻa te parau e ao, e haʻamaitaʻihia te feiā atoʻa o te taiʻo i teie parau, ʻoia hoʻi te parau nō te parau tohu, ʻere, e ʻia nehenehe te tāʻatoʻaraʻa ʻia ʻite, e ʻia māramarama i teie parau. Nō reira, Mami Germaine, e nuʻu tā tātou haʻapiʻiraʻa i mua, tē nā ʻō ra paʻi e tautene tere i muri mai, teie te hōʻē ʻāpōsetolo i roto i tōna ruhiruhiraʻa i niʻa i te hōʻē motu ʻōfaʻi, te tumu nō teie tāpeʻaraʻa, nō tāna ia faʻaʻiteraʻa, faʻaʻiteraʻa i te aha? Te parau ia nō te Metia mai tā Papi Willie i faʻaʻite ra i rāua nei. E i roto i tōna haohao, ʻua tae mai te parau ʻāpī e teie te mau ʻētāretia o tei pūpūhia e nāna e tiʻaʻau. E i roto i te ʻoto, inaha, i roto i teie taime manaʻonaʻo, ʻua ʻite ʻōrama ʻoia i te Metia, ʻo tei tiʻa mai i roto mai te pohe, e teie i roto i te tūnato o te raʻi. E mai tāna i rave i te taʻata pāpaʻi i te taramo, e ʻua faʻaʻite te Fatu ia Ioane te tahi mau parau moʻe o teie oraraʻa. E te mau fifi rau e nā muri atoʻa mai, e nā roto i tōna ʻite-ʻōramaraʻa i te tūnato, ʻua roaʻa iāna te pāpūraʻa nō te nohoraʻa mai e te mataʻararaʻa a te Mesia, hōʻē pāpūraʻa ʻo tāna e faʻatae i teie mau ʻĒtārētia, e i te mau uʻi Teretitiano e fā mai, te roaraʻa o te tenetere, e tae atu i te hoperaʻa o te ʻaʻamu o teie nei ao. Hou atu te tuatāpaparaʻa te ʻohipa a te Mesia i roto i te tūnato o te raʻi, e haʻamata atoʻa tātou e hiʻo mai i teie hepetoma i te parauparau mātāmua o nā parau poro e hitu e faʻataehia i nā ʻĒtārētia e hitu, Māmī Germaine. Nō reira, i te poʻipoʻi nei, te haʻapiʻiraʻa mātāmua tā tātou e hiʻo mai, ʻoia hoʻi teie motu ʻo Patamo. ʻEre? ʻO Patamo, e motu iti ʻōfaʻi taʻata ʻore e vai i roto i te miti nō Ete, 16 kirometera i te roa, e 10 kirometera i te ʻaʻano, nō tōna tuhaʻa ʻaʻano aʻe, e ʻua faʻarirohia ana e te nuʻu Roma, mai te tahi atu mau motu tāpiri, e vāhi tāpeʻaraʻa nō te mau taʻata pātoʻi poritita, e ʻo tei tiʻavaruhia i rāpae i tō rātou fenua ʻāiʻa. E ʻua hōʻē te manaʻo o te feiā pāpaʻi puta Teretitiano mātāmua, e ora ra i te anotau ʻa pāpaʻihia ai te puta ʻApotarupo, nō te parauraʻa ē, e ʻua ʻāfaʻi mau ʻāurihia te mau tiʻa faʻatere Roma ia Ioane i Patamo nō tōna haʻapaʻo maitaʻi i te ʻevaneria. E i roto i te ʻApotarupo i te pene 1 i te ʻīrava 9, Māmī Germaine. I roto i teie ʻīrava nei, nō te mea ʻua faʻaea tā tātou haʻapiʻiraʻa i te ʻīrava 8 i te hepetoma i maʻiri aʻe nei, i te poʻipoʻi, tātara mai tā tātou Pīpīria i te ʻApotarupo i te pene 1 i te ʻīrava 9, tē nā ʻō ra te ʻōmuaraʻa o te ʻīrava 9 ē, ʻo vau nei, ʻo Ioane, ʻo tō ʻoutou taeaʻe, e te au hoʻi i te ʻati, i te pātireia, e te faʻaʻoromaʻi o Ietu Metia ra, i te fenua vau i parauhia ra ē, ʻo Patamo, nō te parau a te Atua, e nō tāʻu ra faʻaʻiteraʻa ia Ietu Metia ra. Māmī Germaine, e aha te tahi manaʻo tō ʻoe i niʻa iho i teie ʻīrava nei, nō te mea mea rahi te mau parau e nehenehe e faʻahitihia i roto i teie ʻīrava tā tātou i te poʻipoʻi. E, māuruuru terā manaʻo, Ti Claude, ʻia ora na paʻi tātou te fārereiraʻa i teie matahiti ʻāpī faʻahou. Teie nei e tātarahia mai ra ʻoe, taiʻo mai ra ʻoe teie huru oraraʻa tō teie motu parauhia e pārahihia e Ioane ʻĀpōtetoro. Nā reira tātou te parau, i reira tōna pāpaʻi i teie parau, faʻauruahia mai te Vārua Maitaʻi ʻia pāpaʻi te parau, ʻia ʻite atoʻa tātou teie mahana. Te ʻohipa ia tā tātou e rave nei teie poʻipoʻi i roto i teie pū nō te haʻapurororaʻa i te ʻohipa i tupu i roto i teie motu parauhia ʻo Patamo. Teie nei, i roto ia Ioane Papatito, parau paʻi tātou ē, ʻua riro teie parau ʻApotarupo faʻaʻite e te huru te oraraʻa tā Ietu e faʻanaho mai ia rātou i roto i tō rātou oraraʻa parauhia e ʻĀpōtetoro. Rānei. ʻO Ioane ʻĀpōtetoro e pipi ʻoia nā Ietu. Tē hinaʻaro ra ʻoia e faʻaʻite i te parau o te Atua, i te parau o Ietu Metia. ʻO te mau mea atoʻa tāna i ʻite ra i roto i tōna oraraʻa tāna i ora mai mūtaʻa iho. Teie nei, te pāhonoraʻa i roto i teie haʻapiʻiraʻa tāpati tā tātou. Tē parau ra Ioane te pene 17 i roto i te 16. Tē parau ra ʻoia ē, ʻua faʻaʻite atu hoʻi au ia rātou, e faʻaʻite atu ā vau i tō ʻoe iʻoa. ʻIa herehia mai rātou i tō hereraʻa mai iāʻu nei ra, e ʻo vau hoʻi e pārahi i roto ia rātou ra. Nō Ietu terā parau tā Ietu e faʻaʻite ra. ʻUa tuatāpapa tātou terā pene parau Ioane pene 17. Tē faʻaʻite nei Ietu tōna here, tōna oraraʻa, tōna pārahiraʻa, i roto i tōna mau ʻāpōsetolo, tōna pārahiraʻa i roto i teie ao, nā reira paʻi māmā te mea te parau. Tē pāhono atoʻa ra ʻo Ietu, te Ioane pene 17 ʻīrava 6. ʻUa faʻaʻite atu vau i tō Ietu, i te iʻoa, i te mau taʻata o teie nei ao, tā ʻoe i hōmai nōʻu ra, te pure terā a Ietu. Nō ʻoe na hoʻi rātou, e nā ʻoe hoʻi rātou i hōmai nōʻu, e ʻua haʻapaʻo rātou i tā ʻoe ra parau. Te mea ia tā Ioane ʻāpōsetolo e parau ra i tāna mau pāpaʻi i teie motu o Patamo. Te reira noa tōʻu manaʻo. Māuruuru, Māmī Germaine. Papi Willie, i roto i tō tātou oraraʻa, i Pōrīnetia noa hoʻi tātou i ʻite i teie, ʻaore rā e faʻaroʻo i teie mau parau, pinepine tātou i teie mahana e faʻaroʻo, ʻia ora na taeaʻe. ʻEre, i roto i teie parau, e ora na taeaʻe, tē faʻahiti nei ʻo Ioane i roto i te ʻīrava 9, ʻo vau, ʻo Ioane, tō ʻoutou taeaʻe. E nehenehe ānei ʻoe e tātara mai, e aha mau te auraʻa teie taʻo, tō ʻoutou taeaʻe. ʻEre, tō ʻoutou taeaʻe i roto i te aha? ʻEre, Papi Willie, nō te mea, mea rahi roa te mau manaʻo te nehenehe e ʻiriti mai, mai roto mai i teie ʻīrava nei, nā terā atoʻa e faʻaʻite ia tātou ē, te tumu paʻi o Ioane, ʻoia hoʻi te pipi hopeʻa a Ietu, i tuʻuhia ai i niʻa iho i te motu Patamo nei, nō te faʻaʻiteraʻa i te parau nō te Metia. Nā roto ia i te ʻōrama tāna i ʻite. Papi Willie. ʻOia, e rave rahi paʻi te manaʻo o te taʻata ʻia piʻi nei te taʻata i te taʻata. ʻEre. Mai te peu te huru, mai te peu ē ʻo vau, mātauhia vau i te piʻi i te iʻoa Tom. ʻEre? E piʻi mai te taʻata iāʻu i niʻa i terā iʻoa Tom. ʻEre? E ʻaore rā, i niʻa i te tahi manaʻo atu, i niʻa i te tahi manaʻo, i niʻa i te tahi manaʻo. ʻIa parau nei rā te ʻāpōsetolo Ioane i ʻō nei ē, taeaʻe here, ʻo nei ʻo Ioane tō ʻoutou taeaʻe here, e te au hoʻi i te ʻati, e te pātereia o te faʻaoromaʻi rahi o Ietu Metia. E parau taʻa ʻē ia te reira. ʻIa faʻaroʻo noa anaʻe au i te tahi mau taime paʻi tō tātou mau taʻata paraparau rātio, ʻaore rā paraparau tele. ʻIa faʻahiti paʻi te parau nō te rē paʻi i ʻō i te Atua. ʻEre? Mea taʻa ʻē te rē i ʻō i te Atua ra, e parauhia te reira e perapaio. Mea taʻa ʻē te rē o teie nei ao, i tōna e parauhia e perapaio. E parauhia ʻōna ē, e perapaio nō niʻa anaʻe i te mau rē o tā te Atua e faʻataʻa nō te taʻata, ʻia upoʻotiʻa te taʻata, ʻere? Tē parauhia nei rā hoʻi terā parau e perapaio, nō niʻa hoʻi te rē, e rē hoe vaʻa ānei, e rē tuʻe popo ānei. E ʻite e tano ʻia faʻaʻohipa i te parau nō te rē, ʻo vai, e vai ra i te Atua ra, nō te rē o teie nei ao. Teie nei, i hoʻi mai tātou i niʻa hoʻi i te parau nō terā paʻi e parau e terā taʻo e taeaʻe. Te taeaʻe, tē faʻaʻohipa ra te ʻāpōsetolo Ioane i te reira parau e taeaʻe, nō niʻa iho ia i tōna ʻatiraʻa e tōna Atua. ʻEre? ʻEita teie parau e faʻaʻohipa-noa-hia i niʻa i te mau taʻata e, ʻaita tō rātou ʻatiraʻa e te Atua. ʻUa parau rā ʻo Ioane i te parau e tō ʻoutou taeaʻe here teie e faʻaʻite atu nei te mau mea ʻo tāna i ʻite mai ʻō mai te Atua ra. ʻO tāna ia e hinaʻaro nei e pūpū, ʻia, mau ʻaita tātou e tae roa i roto i te reira haʻapiʻiraʻa, i roto ia i te parau nō nā ʻĒtārētia e hitu i ʻAtia Maina. ʻUa ʻite tātou i te reira parau, e riro paha ananahi, ʻaore rā ananahi tō tātou e tuatāpapa i te reira parau. Haʻapāpūraʻa rā te reira ia tātou ē, te ʻohipa tā Ioane e pāpaʻi ra nō tātou i teie mahana, ʻia ʻite tātou ē, e ʻere ʻo te hōʻē noa taʻata ʻē tei faʻaʻite iāna i teie parau, maoti rā ʻo Ietu Metia. I te hia taime tō Ietu Metia fāraʻa mai mua iāna, faʻaʻite mai ia i teie parau, ʻua faʻataʻa te Pīpīria i te hōʻē mahana tāpati. Mahana tāpati teie ʻohipa i te tupuraʻa, i parau ai ʻo Ietu Metia ia Ioane, ʻa rave teie mau parau, tā ʻoe e ʻite ra i roto i te ʻōrama, e faʻaʻite atu ia ʻoe, ʻia pāpaʻi ʻoe i roto i te hōʻē puta, e ʻia hāpono atu teie mau parau i nā ʻĒtārētia e hitu i ʻAtia Maina. Manaʻo paʻi ia. Teie nei, Papi Willie, te ʻāfaʻiraʻahia ʻo Ioane i niʻa iho i te motu ʻohoʻe nō Patamo, ʻEre, ʻua faʻarirohia ʻo Ioane mai te tahi taʻata ʻohipa ʻino, e? Mai te hōʻē taʻata mau ʻāuri, ʻere, mai te mea ra ʻua hape ʻoia i roto i teie faʻanahoraʻa o te hau Roma, ʻia māʻiti anaʻe paʻi e tātou nō te haere e tāvini i te Mesia. ʻEre? Mai teie hōhoʻa o tē hōroʻahia mai tātou, tā tātou haʻapiʻiraʻa i teie poʻipoʻi nei, mai tā Ioane e faʻahiti, e tā te ʻīrava e faʻahiti ra, e tē nā ʻō ra paʻi ē, i muri aʻe i te taeaʻe, e te au hoʻi i te ʻati. ʻEre? Mea au ānei nā tātou, ʻia haere tāvini tō tātou Fatu, tei roto atoʻa tātou i te ʻati, tē fārerei atoʻa nei tātou i te ʻati, ʻere? E aha te tahi manaʻo tō ʻoe, e Papi Willie, i niʻa iho i teie huru hōhoʻa tāviniraʻa? ʻEiaha e moʻehia ia tātou te faʻahiti ra ʻo Ioane i te parau nō Ioane. Mea, ʻo Ioane i te parau nō Ietu. Nō Ietu. ʻEre? Mai te peu ē ʻua māuiui ʻo Ietu nō Ioane. ʻUa māuiui ʻo Ietu nō tātou. Terā māuiui, ʻo te riro ei faʻaoraraʻa iā ʻoe, ei faʻaoraraʻa iāʻu, tā Ioane ia e manaʻo ra ē, e pāpaʻi ʻoia i roto i te hōʻē puta ʻia nehenehe tō te ao atoʻa nei ʻia ʻite mai ē, te faufaʻa rahi te poheraʻa o Ietu i niʻa i te tātauro, e ʻere paʻi ia i te poheraʻa faufaʻa ʻore noa. Amen. E poheraʻa rā, nō te hinaʻaro e faʻaora i te taʻata ʻo tei tupu i roto i te hara. Nō te mea, ʻaita atu e rāveʻa tā te Atua i faʻataʻa, ʻia nehenehe te taʻata hara ʻia faʻaorahia, maoti rā ʻia pohe te Atua. ʻIa pohe te Atua ʻo Ietu Metia, e nehenehe ai te parau nō te faʻaoraraʻa, ʻia iho mai i niʻa iho i te taʻata hara. Teie tā tātou i te mea e faʻahiti ra ʻo Ioane i te reira parau. Teie Ioane o te pāpaʻi i te ʻApotarupo, te Ioane atoʻa ia ʻo tē faʻahiti i terā parau i roto i te Ioane i te pene 3 e te ʻīrava. Te ʻEvaneria o Ioane. E 16. ʻIa aroha mai te Atua i tō te ao, e ʻua tae roa i te hōroʻa mai i tāna Tamaiti fānau tahi, ʻia ʻore ʻia pohe tei faʻaroʻo iāna, ʻia roaʻa rā te ora mure ʻore. Teie nei, e ui paʻi ia tātou i te tahi uiraʻa i niʻa iho i te ʻīrava tā Ioane i pāpaʻi ē, e ui ia tātou ē, e te feiā e ʻore e faʻaroʻo i te Metia. Faʻaora atoʻa ānei te Atua ia rātou? Te tumu ia o tā tātou haʻapiʻiraʻa i teie tuatāpapa atoʻa i hōroʻa mai ai te tahi mau haʻapāpūraʻa ia tātou, e tei pīhaʻi iho noa ā te Atua ia tātou, e te tāpaʻo ra, ʻaore rā, tei roto te Metia i te vāhi e paraparauhia ai tō ʻoe parau i mua i te aro o te Atua. Nā hea, e aha te ʻohipa tā rātou e rave nō ʻoe. Teie taime i roto i te pātireia o tō tātou Atua, teie paʻi ia tā tātou e ʻite ra i roto i te Taniera, pene 8 e te ʻīrava 14, ʻere? ʻIa hope paʻi terā parau nō te 2300 i te mahana i reira te vāhi moʻa e tāmāhia. ʻIa hope te reira parau. Teie nei, tei roto noa ia tātou i te reira parau, te reira ia. Te mea rā tā tātou e manaʻonaʻo ra. Mai te peu ē, e hope teie parau, tei hea tō ʻoe parau te vairaʻa i teie mahana, ʻo ʻoe e faʻaroʻo mai nei, tātou e faʻaroʻo mai nei. Mai te peu ē teie taime, tē mahiti noa ra ia te ʻūputa o te aroha o te Atua, tē paraparauhia ra tō ʻoe parau i teie mahana. Tē haʻavāhia ra i mua i te tiripuna o te raʻi tō ʻoe parau, tōʻu parau, tō tātou parau, e aha te mea tā tātou e tīaʻi ra nō niʻa i te faʻaotiraʻa. Faʻaotiraʻa maitaʻi ānei, ʻāmene ia e te Atua. Mai te peu ē, e faʻaotiraʻa ʻino, ʻo te taime e au teie, ʻia hoʻi tātou i te Atua ra. Māuruuru. Mami Germaine, i roto i te ʻīrava 9, tē faʻahitihia ra te parau nō niʻa iho i te faʻaʻoromaʻi o Ietu Metia, i te fenua vau i parauhia ra ē. ʻEre? Te auraʻa o teie parau, Mami Germaine, ʻoia hoʻi nō niʻa iho i te ʻati ʻo tā Ioane e ʻite ra, e te fenua i parauhia ra ē, ʻoia hoʻi, tē hinaʻaro nei ʻo Ioane i te faʻaʻite ia tātou ē, ʻua aroha mai te Atua i tō te ao, e ʻua hinaʻaro te Atua i te mau taʻata atoʻa ʻia faʻaorahia, ʻere? E feiā ʻo tei māʻiti nō te haere e peʻe ia Ietu, e au ia rātou ʻia faʻaʻite ē, tē faʻataʻa ʻē nei rātou i te oraraʻa o teie ao, nō te aha, nō te tomo i roto i te pātireia tāna i faʻanahonaho nō tātou. ʻEre? Teie nei, i roto i te Taramo 103, Mami Germaine, Taramo 103, ʻīrava 13. Tē nā ʻō ra ē, mai te aroha o te Metua i tāna ra mau tamariʻi, ʻo tō Iehova i aroha i te feiā i mataʻu iāna ra. ʻEre? Mea araara maitaʻi, mea araara maitaʻi, teie faʻahitiraʻa tā Tāvita i tō Taramo, ā? E aha te tahi manaʻo tō ʻoe, Mami Germaine, nō te tautururaʻa ia tātou hoʻi ra ʻo tē faʻaroʻo nei i teie mau faʻahitiraʻa, mai roto mai tāna puta moʻa. Tē vai noa ra te aroha o te Atua i niʻa i te taʻata, mai te mahana Ietu reva atu i niʻa i te raʻi e tae roa mai i teie mahana. Mai tā Papi parau mai ra terā mea ʻīrava i te Taniera, pene 7, pene 8 ʻīrava 14, ā? Parau terā ʻo tē nei i oti roa i roto i teie ao, nā Ietu e faʻanaho te reira ʻohipa teie nei. ʻUa horo mai hoʻi te Atua i tāna Tamaiti i roto i teie ao, nō tōna here teie ao, te huru taʻata e rave noa hia ra, e rave noa ra te taʻata tāna mau arataʻi taʻa, teie nei. Mai tā Papi hoʻi e parau ra. Mau feiā maitaʻi, ʻaro maitaʻi, ʻāhaʻa maitaʻi, tāpeʻa maitaʻi tō rātou oraraʻa faʻaroʻo. E tae noa atu te hoʻiraʻa nō te Fatu. Feiā ʻino, ʻua ʻite maitaʻi tātou, ʻua tuʻuhia mai te parau nō rātou, e pohe rātou i muri mai. I teie tātararaʻa tā ʻoe e tātara mai ra. Mai te aroha o te Metua i tāna ra mau tamariʻi, ʻo tō Iehova i aroha i te feiā mataʻu iāna ra. Tuatāpapa tātou terā haʻapiʻiraʻa tāpati i roto i te Ioane, te ʻApotarupo pene 14 ʻīrava 6 i te 7. ʻA mataʻu i te Atua, faʻahanahana tōna iʻoa. Teie mahana i Claude, e au ia tātou ʻia ʻite maitaʻi i roto i te mau parau pāpaʻi atoʻa ia Ioane ʻApotarupo. Nō te aha Ioane ʻApotarupo e pāpaʻi mai teie parau ia tātou. Tā tātou ʻia haʻapuroro nei i roto i tā tātou pū, ʻia ʻite tātou ʻo Pōrīnetia, ʻia ʻite hinaʻaro mai ra tō tātou Atua i te taʻata, te fāriu atu iāna. E rave rahi mau tumu parau tāna e tātara nō tātou teie mahana, i roto i te mau haʻapaʻoraʻa i tāna parau, e pohe e tuatāpapa, parau nā te Atua. Tē nā reira ra te parau pāpaʻi. Teie nei, te mea tā Ioane hinaʻaro faʻaʻite i te taʻata, nō te mea, e pohe rahi tōna te haereraʻa mai i roto i tōna oraraʻa. Hōʻē ā terā tā Papi parau ra, parau nō Ietu, ā, ʻua rave, ʻua oti, ʻua faʻanaho ʻōna, ʻua rave nō te taʻata hara, nō te taʻatoʻa ra. Teie nei, e ʻere ʻo Ioane ʻApotarupo anaʻe, tē vai ra ʻo Pauro mā, mea nā roto mai te pohe ʻati te haereraʻa mai, tē vai ra te mau ʻāpōsetolo 10, nō te faʻaʻite nō rātou te iʻoa o te Mesia, e te ʻohipa e ravehia e te Mesia, nō te taʻata e rave rahi. Tē vai ra hoʻi te faʻaroʻo, tē vai ra te ʻore faʻaroʻo. Te reira nō tōʻu manaʻo i te ʻāpiti. Māuruuru, Mami Germaine. Papi Willie. I roto i te aroha o te Mesia, te aroha o te Atua, tē ani manihini mai nei ʻoia i te mau taʻata atoʻa. ʻEre? E, ʻia nehenehe te taʻata ʻia māʻiti i te tahi māʻitiraʻa faufaʻa roa nō tōna ora a muri atu. Nō te aha, nō te mea, i te taime paʻi ʻĀtamu rāua ʻo Eva ʻa hiʻa i roto i te hara, ʻere, ʻaita te Atua i tīaʻi faʻaroaroa, nō te haere mai e faʻaora, e te faʻaara ia ʻĀtamu rāua ʻo Eva, nō niʻa iho i te fifi tā rāua i fārerei. E, i roto i te Tenete pene 3, ʻua pūpū Ietu te tūtia mātāmua nō te faʻaoraraʻa ia ʻĀtamu rāua ʻo Eva, e, ʻia tae i taua mahana. ʻEre? E nehenehe tātou e tomo i roto i te pātireia o te Atua, e ʻia riro tātou e mau tamariʻi nāna. I roto i te ʻEpitore mātāmua i te pene 3, ʻīrava 1 e te 2, Papi Willie, e tē faʻahiti nei ʻo teie nau ʻīrava, ʻEpitore mātāmua i te pene 3, ʻīrava 1 e te 2, tē nā ʻō ra, ʻa hiʻo nei te huru o tō te Metua aroha ia tātou nei, ʻo tātou i maʻirihia mai ē, e tamariʻi nā te Atua, i ʻore ai tō teie nei ao i ʻite ia tātou, nō te mea ʻaore atoʻa i ʻite iāna, ʻīrava 2, e au mau here, e tamariʻi tātou nā te Atua, i teie nei, e ʻaita i ʻitea tō tātou huru a muri atu, e ʻua ʻite rā tātou ē, ʻia fā mai ʻoia ra, e riro tātou mai iāna atoʻa ra te huru, e ʻite hoʻi tātou iāna i tōna ra huru mau. ʻEre? ʻAruʻa tātou e hiʻo mai ē, e piti nau hiʻoraʻa o tē hōroʻahia mai tātou te nau hua o Taniera, ʻEre, e te huru o Setefano i te taime ʻoia a pehihia ai te ʻōfaʻi. Papi Willie, e aha tā tō ʻoe manaʻo i niʻa iho i teie nau ʻīrava, teie mau ani manihiniraʻa i te mau taʻata atoʻa, nō te mea, ʻeiaha tātou e haʻamoʻe, ʻua hāmanihia tātou ia i te hōhoʻa o te Atua, i roto i te Tenete, te pene 1, i te ʻīrava 26. E aha te manaʻo tō ʻoe, Papi Willie? E, ʻaita tōʻu manaʻo ʻāfaro te reira manaʻo tā ʻoe e hōroʻa ra. Terā rā, e iʻoa tā ʻoe e parau ra ʻo Ietu paʻi i roto i tāna tau faufaʻa tahito. Tē vai nei te tahi faʻaroʻo i niʻa i tō tātou fenua, ʻaita rātou e faʻaʻite i te reira parau. ʻAita, e ʻaita roa, ʻere? ʻUa moʻehia e rātou ē te taʻatoʻaraʻa o te faufaʻa tahito, tē faʻahiti ra i te parau nō Ietu. E hoʻi mai ʻoe i roto i te reira manaʻo. ʻEiaha paʻi te taʻata ʻia ʻōnevaneva, nō te aha terā mau taʻata e parau ai e te parau nō Ietu i roto i tāna tau faufaʻa tahito, ʻere? ʻĪrava mātāmua tā tātou e taiʻo mai, hoʻi mai tātou i roto i te Ruta i te pene 24. Mā te Metia. Ruta i te pene 24. E te ʻīrava 44. Ruta, pene 24. E te ʻīrava 44. Nā ʻō ra i roto i te ʻīrava 44 ē, e ʻua parau mai ra ʻoia ia rātou. ʻOia teie tāʻu parau i parau atu ia ʻoutou ʻa pārahi atoʻa ai au, e ʻo tātou atoʻa. E ʻia hope te mau parau atoʻa nōʻu i te pāpaʻihia i roto i te ture a Mōte, i roto i te mau perofeta, i roto i te mau taramo i te faʻatupuhia. ʻO Ietu terā e parau ra i terā parau. ʻUa hope te parau nōʻu i te pāpaʻihia i roto i te taramo, i roto i te mau perofeta, e i roto i te puta a Mōte. Parau nei tātou i te puta a Mōte, e aha ia te reira parau? ʻA pāpū mai ra ia te reira ia tātou, terā e pae ture. ʻAore rā, e pae puta tā Mōte i pāpaʻi, pauroa te iʻoa o Iehova i faʻahitihia i roto i te reira e pae puta. Pauroa te iʻoa o Iehova i faʻahitihia i roto i te mau perofeta. Pauroa te iʻoa o Iehova i faʻahitihia i roto i te mau taramo, e parau te reira nō Ietu. I teie tātou, nehenehe e parau ē, ʻaita te parau nō Ietu i parauhia i roto i te Faufaʻa Tahito. Nā te hea mea e haʻapāpū ia tātou i te manaʻo? Hoʻi mai tātou i roto i te roto i te perofeta Ieremia, voilà. Hoʻi mai tātou i roto i te perofeta Ieremia, taiʻo mai tātou i te parau. Perofeta Ieremia, te pene, nehenehe tātou e taiʻo mai, mai roto mai te pene 5. ʻAore rā, te pene 23. Pene 23, e te ʻīrava 5. ʻEiaha pene 5. Pene 23, e te ʻīrava 5. Nō te aha paʻi i parauhia ai te iʻoa o Iehova, ʻo Ietu ia i roto i te puta o te Faufaʻa Tahito, ʻere? Tē taiʻo ra vau i roto i te Ieremia i te pene 23, e te ʻīrava 5. Tē nā ʻō mai ra ʻo Iehova. ʻO vai terā ʻo Iehova e nā ʻō mai ra? Te Papa. Te Metua ʻo Ietu Metia, ʻere? Tē nā ʻō mai ra ʻo Iehova, inaha, tē fātata mai ra te tau e faʻatupu ai au i te tahi ʻāmaʻa parautiʻa nō Tāvita. ʻO vai terā ʻāmaʻa parautiʻa nō Tāvita? ʻO Ietu. Voilà. E riro hoʻi te hōʻē taʻata ei ariʻi. ʻO vai terā taʻata e riro ra ei ariʻi? ʻO Ietu. E te haʻapaʻo i te parau maitaʻi. ʻO vai terā taʻata e haʻapaʻo ra i te parau maitaʻi? ʻO Ietu. E te faʻatupu hoʻi i te parau au, e te parau tiʻa i te fenua nei. ʻO vai terā taʻata e faʻatupu ra i te parau au, e te parau tiʻa i te fenua nei? ʻO Ietu. ʻĪrava 6. Nā ʻō ra, ʻia tae hoʻi i tōna ra tau e ora ia ʻo Iuta. E pārahi noa hoʻi ʻĪteraʻera mā te ora. E teie hoʻi te iʻoa i maʻirihia nōna, ʻo Iehova, tā tātou parautiʻa. Nā vai e parau ra i te parau? Nā te Metua. Teie nei, i teie tātou e nehenehe e parau ē, ʻaita te parau nō Ietu i faʻahitihia i roto i te anotau Faufaʻa Tahito. Te Faufaʻa Tahito tāʻatoʻa ʻia faʻahiti anaʻe hia te parau nō Iehova, e parau te reira nō Ietu Metia. Tē taʻa ra ia tātou. E mai te peu ē, i roto i tā tātou haʻapiʻiraʻa tāpati teie tuatāpapa, e rahi atoʻa te parau, ʻaore rā te faʻahitihia te parau nō Ietu. E haere ia tātou i hea e ʻimi ai tā tātou parau. Mai te peu ē tē tuatāpapa nei tātou i teie puta ʻApotarupo, tē faʻaʻite mai ra te reira i te taʻatoʻaraʻa o te maitaʻi tā Ietu i rave i roto i teie nei ao, te maitaʻi tā Ietu e rave ra i roto i teie nei te vāhi moʻa roa, nō tātou te feiā hara, nō tātou te feiā parautiʻa, ʻaore rā, te feiā ʻo tē hinaʻaro i te ora i roto i te Metia ra ia Ietu, e ʻia tae i te taime te Atua e ʻōpani ai te reira vāhi, e reira te vāhi fifi roa atu, tā tātou ia e manaʻonaʻo nei, tei hea tōʻu vairaʻa ʻia tae i te reira taime, tei hea tōʻu vairaʻa ʻia tae i te reira taime. Tāpaʻo ia te tahi manaʻo tuatāpaparaʻa i roto i te uiraʻa tā ʻoe. Mami Germaine, i roto i te faʻahitiraʻa a Pauro i te Roma i te pene 8 i te ʻīrava 32, e tē faʻahiti nei ʻo Pauro e aoroa, e faʻahapa ai te feiā e haʻapaʻo i tā te Vārua, ʻere? E tē faʻahiti nei ʻoia ē, ʻo tei ʻore i faʻaherehere i tāna iho tamaiti, ʻo tei tuʻu noa mai rā iāna nō tātou atoʻa nei, e hia hoʻi ʻoia e ʻore e hōroʻa atoʻa mai ai i te mau mea atoʻa nō tātou. Tē manaʻo atoʻa ʻoe, e Mami Germaine. E, mea māramarama roa te parau mai terā tā Papi tātara mai nei, mea māramarama roa, ā? Parau mau, te parau ra paʻi ē, teie mau parau pāpaʻi, te Ruta i te pene 12, nō te pāhonoraʻa terā uiraʻa tā ʻoe, Claude. Ruta i te pene 12, ʻīrava 11 e te ʻīrava 12. E arataʻihia ʻoutou i mua i te aro o te mau tunatora, e te mau haʻavā, e te mau tāvana, ʻeiaha e tapitapi i te parau e faʻatearaʻa ia ʻoutou iho, e te huru tā ʻoutou parau ʻia parau atu. Tē nā ʻō ra teie Ruta i te pene 12, ʻīrava 12, nā te Vārua Maitaʻi hoʻi e haʻapiʻi mai ia ʻoutou i te parau e tiʻa ʻia parau atu i reira ra. Tō tātou oraraʻa e Claude. Mai te tau mai ia, te tau mai ia. I te parau pāpaʻi, i te parau nā te Atua. Nā te Vārua Maitaʻi noa hoʻi e arataʻi. E faʻaʻite i te mau taʻata atoʻa, mea nā ʻō te ʻēʻa ʻia haere. Mai tā Ietu parau ʻo vau te ʻēʻa. E mai tā Ietu atoʻa e parau ai, e hinaʻaro atoʻa ʻia haʻapaʻo i tā parau. Mai tā Papi e taiʻo mai terā ʻīrava i te Ieremia, pene 23, ʻīrava 5. ʻOia te ohi, Ietu Metia. Faʻahitihia tōna parau te faufaʻa tahito. Mai teie mahana. Tē haʻapuroro noa ra tātou te parau nō Ietu Metia i roto i tā tātou pū, haʻapurororaʻa te reo te tiʻaturiraʻa. Te mea nō tā Ioane ʻApotarupo e parau ia tātou, haʻapaʻo, taiʻo, tuatāpapa. ʻIa ʻite tātou te mau parau atoʻa e faʻahiti ia te parau nō Ietu, e au ia tātou ʻia faʻaʻite. E aha nō te aha? Nō te mea, ʻaita te Atua e hinaʻaro ʻia pohe hōʻē noa aʻe taʻata i te ao, ʻia ora pāʻatoʻa. Mea ʻia roaʻa rā te tātarahaparaʻa. E rave rahi mau faʻahapahapa i roto i te oraraʻa o Ietu te haereraʻa mai, ʻua ʻite tātou i te reira. Haere mai te mau ʻāpōsetolo, ʻo terā mau pene parau tuatāpapahia tātou i te mau ʻohipa atoʻa, te pene hōʻē, haere mai i te pene hopeʻa o te ʻohipa. Haere mai tātou te parau nō ʻoe terā, ʻo Pauro mā, ʻo ʻoe atu, ʻo ʻoe te tahi, ʻo Ioane mā, ʻo Pauro terā mau parau, terā mau ʻāpōsetolo, riro rātou ei pipi nā Ietu. Tē faʻaʻite noa ra rātou i te parau mau. Nā tātou haʻapuroro tō rātou parau, i te ʻohipa tā rātou e rave ra, i roto i tā rātou mau parau pāpaʻi. Teie nei, te uiraʻa e Claude. Te parau ra te ʻEfese pene 2 ʻīrava 7 e te 8. Nō te pāhono faʻahou terā uiraʻa tā ʻoe e ui ra e Claude. E faʻaʻiteraʻa nāna i te mau uʻi a muri atu i te rahi hau ʻē atu o tōna ra aroha mau. I tāna hāmani maitaʻiraʻa ia tātou i te Metia ra ia Ietu. ʻIa ora hoʻi ʻoutou i te aroha mau i te faʻaroʻo, e ʻere hoʻi ia i tō ʻoutou iho, e mea hōroʻahia mai e te Atua. Teie nei tātou teie mahana. E rave rahi mau maitaʻi tā te Atua hōroʻa nō tātou teie mahana. Mea rahi te mau ʻīrava nō te tātararaʻa e Claude, i roto i tā ʻoe mau uiraʻa. Pāhonoraʻa hoʻi tā Pauro mā i roto i teie mau ʻīrava iti. Te reira nō tōʻu manaʻo i te haʻapiʻiraʻa tāpati. Teie nei, i mua paʻi i te mau ʻati fārereihia e Ioane i niʻa iho i teie motu nō Patamo, Papi Willie. Piti nau hiʻoraʻa o tē hōroʻahia mai ia tātou i roto i tā tātou haʻapiʻiraʻa, te hiʻoraʻa mātāmua, nō te mau hoa ia o Taniera. I roto i Taniera i te pene 3, e tē faʻahiti nei teie, nō ʻīrava ia tātou, mai te ʻīrava 16 tae atu i te ʻīrava 23. Tē nā ʻō ra, parau atu ra Tatarata rātou ʻo Meteta, e ʻo Apeteneto, nā ʻō atu ra i taua ariʻi ra ē, e Neputaneta, ʻaore rā mātou i rū i te parauraʻa atu ia ʻoe i tēnā na parau. 17, e ʻia hinaʻaro ʻoia iho, e tiʻa ia i tō mātou Atua e haʻamori nei, e ʻia faʻaora ʻoia ia mātou i te umu auahi ʻura ra, e tiʻa ia iāna ʻia faʻaora ia mātou i tō rima, e te ariʻi. 18, ʻia ʻore rā ʻoia ʻia hinaʻaro, e ʻore ā mātou e haʻamori i tō ʻoe ra mau atua, ʻia ʻite mai ʻoe, e te ariʻi, e ʻore hoʻi e haʻamori i te tiʻi ʻauro i faʻatiʻahia e ʻoe ra. E aha te manaʻo tō ʻoe, Papi Willie, i mua i teie pāpūraʻa, te hiaʻai, te feruriraʻa o teie nau hoa tō Taniera, hou ʻo rātou ʻa tuʻuhia i roto i teie umu auahi ʻura, ʻo faʻahauhia e hitu aʻe taime, ʻia ʻore te hōʻē taʻata noa aʻe ʻia ora, ʻo tē tāorahia i roto i te umu auahi ra, Papi Willie. E tē faʻahiti ra ʻoe i te parau nō te ʻati paʻi fārereihia ra e Ioane i niʻa i te motu i Patamo, ʻere? E ʻere te reira te ʻōpuaraʻa nā te Atua ʻia māuiui ʻōna. Mea ʻua tauturu rā te Atua iāna. Te mea faʻahiahia roa aʻe te parau ia tā te Atua i hōroʻa ia Ioane, i niʻa i te motu i Patamo, ʻia nehenehe ʻoia ʻia faʻaʻite, i fānaʻo atoʻa ai tātou i teie mahana, te ʻiteraʻa i te ʻohipa o tā te Atua, o tā Ietu i parau iāna, i niʻa i te motu i Patamo. Teie nei, mai te peu e tē ō mai ra te parau nō te mau hoa o Taniera. Meteta, Tatarata, Apeteneto, tā tātou e ʻite nei, nau hoa pāpū terā o Taniera. Teie nei, mea nāfea te ariʻi i te taeraʻa i niʻa i terā faito e hāmani i te hōʻē tiʻi i faʻaʻiteraʻa i tōna mana. Mea nā roto ia i te Taniera i te pene 2, tā tātou i ʻite, tā tātou i ʻite mai te ʻaʻamu. Mea nā reira tōna manaʻoraʻa ē, teie tāʻu e hāmani nei, e ʻite ʻoe e hāmani faʻahou, mea tātuhaʻa te mau materia e vai ra i niʻa iho, e hāmani ʻōna i teie tiʻi, i roto hōʻē noa iho materia ʻoia hoʻi, te upoʻo. Te upoʻo i niʻa roa e tae roa i te ʻāvae. Nō te faʻaʻiteraʻa i te reira i tōna mana faʻatere fenua. Tōna mana faʻatere fenua, ʻua hāmani ʻoia i te hōʻē tiʻi mai te mea ra e 30 mētera te teitei, e 10 e te hapa mētera hātua te ʻōpū, e mea teitei terā, ʻere? Nō te aha i tae roa ai i te reira faito? Tē hinaʻaro ra te ariʻi ʻo Nepukaneta i te haʻapāpū i te mau taʻata atoʻa e ora ra i te reira tau, e ia tātou atoʻa i teie mahana, i te ʻiteraʻa ē, e mana pūai tō te ariʻi faʻatere ʻo Nepukaneta te iʻoa. E ʻua hāmani ʻoia i te hōʻē tiʻi, e ʻia nehenehe te taʻatoʻaraʻa o te nūnaʻa atoʻa o tei tītau manihinihia, ʻia haere mai nō te faʻaʻiteraʻa i tō rātou manaʻo, nō te tururaʻa i te ʻohipa tā te ariʻi i rave. E te feiā atoʻa e ʻore e tuʻu i tō rātou turi i raro i mua i teie tiʻi nei, tō rātou hopeʻa, maoti rā, ʻo te umu auahi ia, faʻaineinehia nō te feiā ʻo tei ʻore e fāriʻi i te ʻaroraʻa a te ariʻi. E terā ia tā ʻoe e taiʻo mai ra, ʻere? ʻIa pāpū rā te reira i te ariʻi ē, e te ariʻi ē, ʻore noa atu ā tō mātou Atua e faʻaora ia mātou i te umu auahi o tā ʻoe i faʻaineine, e ʻore ā mātou e tuʻu i tō mātou turi i mua i teie nei tiʻi tā ʻoe i hāmani. Tātou paʻi i teie mahana ra, tātou i roto i tō tātou oraraʻa faʻaroʻo, ʻo mea mai tā rātou faʻanahoraʻa, e ʻaita te manaʻo e fifi ra nō niʻa iho i teie parau. Mai te peu paʻi e ʻaita te manaʻo e fifi ra nō niʻa i teie parau, auē te peʻapeʻa, ʻere? Teie nei, ʻua ʻite tātou i te ʻohipa i tupu i roto i te ʻāʻamu, Mai te peu ē, ʻaita teie nā hoa tō Taniera i haʻamori i te tiʻi i hāmanihia e te ariʻi Nepukaneta, e aha te hopeʻa o tō rātou oraraʻa, maoti rā, ʻua hurihia i roto i te umu auahi. E te mau taʻata atoʻa ʻo tei huri i teie mau taʻata nei, ʻoia hoʻi nā taʻata hoa e toru o Taniera i roto i te umu auahi, ʻo rātou tei paʻapaʻa i te auahi, ʻaita rā te mau taʻata ʻo tā rātou i huri i roto i paʻapaʻa. Nō te aha? Nō te mea tē vai ra te tāʻamuraʻa o teie mau taʻata i te Atua tā rātou e haʻamori ra. E mea nā roto i te reira vairaʻa, tō te ariʻi Nepukaneta i te raʻa e terā paʻi ïa reo tāna i parau ē, mea mā. E ʻere e toru taʻata tā tātou i tuʻu mai nei i roto, e tē faʻahiti ra te manaʻo ē, ʻoia. ʻIa hiʻo ʻoia, ʻoia hoʻi te ariʻi Nepukaneta, ʻia hiʻo ʻoia, e ʻere atu ra ïa e toru taʻata, e maha taʻata. E te maha o te taʻata ra, e hōhoʻa ïa i te Tamaiti a te Atua. ʻAere? Hōʻē atoʻa ia tātou i teie mahana. Tātou i teie mahana, ʻia tae i te hōʻē taime e tītauhia tātou ʻia haʻamori i te mana, te mana rahi aʻe, te mana faʻaroʻo rahi aʻe e vai nei i roto i teie nei ao i teie mahana. Terā ïa parau tā te ʻāpōsetolo e parau ra i roto i te ʻĀpōsetolo i te pene 14, ʻīrava 8, ʻīrava 9, te parau nō te haʻamoriraʻa i te puaʻa e te faʻahanahanaraʻa iāna. Parau rahi tō te reira parau, ʻaita rā tātou e paraparau i te reira tumu parau, e riro paha ʻia tae atu i te pae hopeʻa, i reira e ō mai ai teie mau parau i roto i te faʻanahoraʻa tā tātou. Terā ïa te tahi manaʻo faʻaitoitoraʻa. Māuruuru, te piti o te manaʻo, Mami Germaine, te ʻaito ïa o Setefano. ʻO tē faʻahitihia ra te puta ʻOhipa i te pene 7, mai te ʻīrava 54 e tae atu i te ʻīrava 60. E tē nā ʻō ra te ʻīrava 54 ē, e te faʻaroʻoraʻa rātou i taua mau parau ra, putapū atu ra tō rātou ʻāʻau i te riri, ʻaʻati atu ra tō rātou poa iāna, e ʻī aʻera rā ʻoia i te Vārua Maitaʻi, e hiʻo tāmau maitaʻi atu ra i niʻa i te raʻi, e ʻite atu ra i te hanahana o te Atua, e iā Ietu i te tiʻa maitaʻi ra i te rima ʻatau o te Atua ra. 56, ʻua nā ʻō aʻera ʻoia, e inaha, tē ʻite atu ra vau i te raʻi, e ʻua veveteahia e te Tamaiti a te taʻata i te tiʻaraʻa i te rima ʻatau o te Atua. 57, ʻua purotu mai ra tō rātou reo, ʻo panipani ihora i tō rātou mau tariʻa, horo pūpara noa mai ra rātou atoʻa i niʻa iāna, e 58, rātou atu ra iāna i rāpae i taua ʻoire ra, pihi ihora iāna i te ʻōfaʻi, e nā te taʻata i ʻite ra, tuʻu atu ra i tō rātou ʻahu i te pae ʻāvae o te hōʻē taʻata ʻāpī ra, ʻo Tauro te iʻoa. 59, ʻua pihi ihora rātou iā Setefano i te ʻōfaʻi, e tē pure noa ra ʻoia i te nāʻōraʻa ē, e taʻu Fatu, e Ietu ē, ʻa rave mai ʻoe i taʻu vārua. 60, topa ture ihora ʻoia, e ʻua piʻi hua atu ra te reo ē, e taʻu Fatu, ʻeiaha teie nei hara e haʻotiʻa iā rātou nei, e tei te nā reira ra, maʻiri atu ra tāna taʻoto. Mami Germaine, i mua i teie huru mau tō Setefano te ʻiteraʻa i te hōhoʻa mata o Ietu tē pārahi ra i te pae ʻatau o tōna Fatu. E, parau mau roa, Claude. Nō te mea e ʻere ʻo Setefano e tīroʻahia i teie mau hāmani ʻino ra. Tē vai ra ʻo Petero, tē vai ra ʻo Paulo, tē vai atu ra. E ʻo Ioane ʻApotarupo atoʻa, terā rā, mea taʻa ʻē paʻi tōna parau. Teie nei, tē parau ra paʻi ʻOhipa pene 5, 32, 33. Nō te pāhonoraʻa i teie mau ʻīrava iti tā ʻoe e taiʻo mai ra, Claude. Tē nā ʻō ra, ʻite hoʻi mātou nōna i taua mau parau nei. E te Vārua Maitaʻi atoʻa tā te Atua e hōroʻa mai i te feiā e faʻaroʻo iāna ra. E te parau ra, e ʻite aʻera rātou i te reira, putapū atu ra tō rātou ʻāʻau, e feruri noa, e feruri noa ihora i te rāveʻa e pohe ai iā rātou taua taʻata, te parau, ʻo vai terā e parau iāna ra? ʻO Petero. Nō te mea ʻua pārahihia ʻo Petero mai te Vārua Maitaʻi, i te arataʻiraʻa, i te faʻaʻiteraʻa i te iʻoa o te Mesia. E faʻaʻiteraʻa nāna i te mau uʻi a muri atu. E ʻua faʻaʻite atoʻa ia tātou teie mahana, te uiraʻa, i roto i teie mau arataʻiraʻa. E rave rahi tāpūʻati i roaʻa ia rātou. Te uiraʻa, e tātou teie mahana e Claude. ʻAita ānei tō tātou mau taeaʻe tuahine e faʻahapahapa noa ra ia tātou ʻia parau na tātou te parau nā te Atua. ʻAore rā e faʻahiti tātou te parau nā te Atua. Tē parau ra te tahi pae, mea ʻite ʻo mea ia mea, mea ʻite ʻo mea ia mea. Te uiraʻa. Mai te peu e here tātou tō tātou Atua, roaʻa ia tātou tuatāpapa i te parau nā te Atua. Mea rahi te mau faʻahoʻiraʻa e Claude. ʻO Setefano, ʻua faʻaʻite ʻo Setefano te mea tāna i ʻite. Tē nā ʻō ra paʻi, vete aʻera te raʻi, te roʻona te Tamaiti a te Atua, te pārahiraʻa i te rima ʻatau o te Atua. Nō terā noa parau, tei roaʻa aʻe rātou teie parau. Petero, ʻoe au. ʻO Pauro, ʻoe au. Te uiraʻa. E aha tā rātou ʻohipa i rave i niʻa ia Petero mā? ʻAore rā i niʻa ia Setefano. Taparahi. Terā rā, te parau o Setefano, taparahi roa rātou ia Setefano e pohe roa, ʻaita e piʻi ʻo Pauro. Nāna e tāpeʻa te ʻahu o Setefano. Te uiraʻa. Terā paʻi ia mau tau. Mai muri mai, ʻua fāriuhia mai ʻo Pauro, parauhia ʻo Tauro, parauhia ʻo Pauro, teie mahana. Teie noa tōʻu manaʻo i te haʻapiʻiraʻa tāpati. Nei, Papi Willie, nō te haereraʻa e tāvini nō te Mesia, tē faʻahiti nei te puta ʻApotarupo i te pene 14 i te ʻīrava 12 ē, tē nā ʻō ra ē teie te faʻaʻoromaʻi i te feiā moʻa ʻo tei tāpeʻa i te parau a te Atua, e te faʻaʻoromaʻi a Ietu Mesia. E aha te manaʻo tō ʻoe nō niʻa iho i teie faʻahitiraʻa nō te riroraʻa i te feiā ʻo tei tiʻaturi i niʻa iho i te Mesia tō rātou, e tō tātou Faʻaora, ʻia nehenehe e tātou ʻia tāpeʻa i tāna parau tae roa atu i te mea hopeʻa. ʻOia, hinaʻaro hoʻi mai tātou maʻata mai i roto i teie manaʻo tā te tuahine i faʻahiti iho nei ia tātou, ʻua tano te manaʻo i te faʻahitiraʻa. ʻIa rā ʻia moʻehia e tātou ē, e ʻo teie parau nō Setefano, i roto i te tuhaʻa hopeʻa o te parau tohu rahi roa aʻe nō te 2300 i te mahana. Mai te peu ē ʻua tae i te tau e au ai te piʻiraʻa a te Atua ʻia faʻaʻohipahia, ʻia porohia, mai tā tātou i ʻite i te tuhaʻa mātāmua o teie parau nei, e hope ʻōna i te matahiti e 34, i te matahiti i pehihia ai e teie taeaʻe tō tātou ʻo Setefano i te ʻōfaʻi. E nā roto i tōna pehiraʻahia i te ʻōfaʻi, ʻua hope roa te parau, ʻaore rā te piʻiraʻa tā te Atua i faʻatae i tōna nūnaʻa, ʻia hoʻi mai i te Atua ra. E teie taime, tē haere nei teie ʻevaneria, ʻo tā te Atua i manaʻo ē, nā rātou aʻe e faʻaʻite i te ʻevaneria, ʻua haere rā i roto i te mau ʻētene. E nō reira te parau nō Pauro i ō mai ai, nō reira te parau nō Petero tā ʻoe e faʻahiti ra i ō mai ai, nō reira te parau nō Ioane i ō mai ai, nō reira te parau e te parau e te mau mea atoʻa, te feiā atoʻa ʻo tei rave i teie tāpura ʻohipa. Teie nei, ʻia ʻō mai tātou i roto i teie manaʻo nō tā te ʻāpōsetolo Ioane e parau ra i roto i te ʻApotarupo i te pene 17, ā? ʻApotarupo i te pene 17, e te ʻīrava 14, te reira? Nā, 14 e te 12. 14 e te 12, ā? I roto i te pene 14, 12, taiʻo tātou i te 12, tē nā ʻō ra nei ē, teie te faʻaʻoromaʻi o te feiā moʻa, ʻo tei tāpeʻa i te parau a te Atua, e te faʻaroʻo ia Ietu Metia. Parau nehenehe teie parau, ʻere? Mai te peu ē, te mau taʻata o tā tātou i ʻite ʻo tei faʻahitihia tō rātou parau. Mau taʻata teie ʻo tei faʻahiti i te parau nō Ietu, e ʻua tae i tō rātou hopeʻa, i niʻa iho, e ʻere i te hopeʻa maitaʻi nō te tahi pae. Manaʻo nei au i roto i teie mau faʻahitiraʻa manaʻo tā tātou e tuatāpapa nei i te poʻipoʻi, ʻo te ʻāpōsetolo Ioane anaʻe ʻo tei ora i niʻa i te tahi oraraʻa rūʻau. ʻĀreʻa rā te mau ʻāpōsetolo nā mua atu, ʻua tae i niʻa i te tahi faito, ʻua tāpūhia tō vetahi te ʻarapoʻa, e tō vetahi ʻua tārihia, tō vetahi tāʻamuhia te ʻāvae, i niʻa iho i te puaʻa henua, ʻua ʻumehia i te tahi. Terā paʻi te mau pohe ʻo tei fāriʻihia e teie mau taʻata. E aha rā te mea tā Ioane e parau ra i ʻō nei i roto i te ʻīrava 17? Tē nā ʻō ra i ʻō nei ē, teie te faʻaʻoromaʻi o te feiā moʻa. Faʻaʻoromaʻi o te feiā moʻa, nō te mea e fā tā rātou e hiʻo ra. E taua fā ra, ʻitehia te mea rātou e fānaʻo ai, i te taime ïa e hoʻi mai ai tō tātou Faʻaora ʻo Ietu Metia. ʻIa au ïa i teie manaʻo, tā Ioane e parau ra, teie te faʻaʻoromaʻi o te feiā moʻa, ʻo tei faʻaroʻo ia Ietu, e te parau a te Atua. ʻEre, haʻapāpūraʻa te reira ia tātou, mai te peu ē tātou atoʻa e ora nei i teie mahana. ʻUa haʻamauhia tō tātou tiʻaturiraʻa i roto i teie parau, teie parau ʻoia hoʻi teie puta, ʻo tā Ioane e hinaʻaro nei ʻia taiʻohia e tātou teie puta. E ʻoaʻoa tātou, ʻia au ïa i terā manaʻo e faʻahiti ra i nā ʻō nei ē, e ao tōna tō te taiʻo, e tō te haʻapaʻo i te mau parau atoʻa i pāpaʻihia i roto, nō te mea ʻua fātata te tau e tupu ai. Mami Germaine, tē tae nei tātou i te hopeʻaraʻa. I roto i te ʻApotarupo i te pene 19 i te ʻīrava 10. I te nā ʻō ra te ʻīrava 10 ē, ʻua tīpapa ihora hoʻi au i raro i tāna pae ʻāvae e haʻamori iāna, e ʻua parau maira ʻoia iāʻu, ʻeiaha ʻoe e nā reira, e taeaʻe tāvini hoʻi au nō ʻoe, e nō tō mau taeaʻe e faʻaʻite i te parau o Ietu ra, ʻo te Atua te haʻamori, e ʻo te parau hoʻi a Ietu, ʻo te vārua ïa o te tohu. ʻEre? Teie parau tohu tā tātou i tuatāpapa nei, teie tuatāpapa mātāmua, ʻua riro teie mau parau nei ei faʻaitoitoraʻa ia tātou, ʻia nehenehe tātou ʻia raʻaraʻa maitaʻi i te mau mea ʻo tei faʻahitihia mai te puta Tenete, tae atu i te puta ʻApotarupo, te puta hopeʻa, ʻua riro teie mau puta nei i te haʻapāpūraʻa ia tātou ē, te fā mau. ʻOia hoʻi, te parau ïa o te Metia, e ʻo te hoʻi vave mai, ʻere, ʻia tae i te taime tā te Metua e faʻataʻa nō tātou. Te manaʻo hopeʻa tō ʻoe, Mami Germaine, nō te pō i tā tātou parau mau, terā hoa tā ʻoe taiʻo mai ra teie pene parau, pene ʻApotarupo pene 19 ʻīrava 10. ʻĪrava 10. ʻĪrava 10. Tātou teie mahana tē tīpapa noa ra tātou i mua i tō tātou Atua, tē haʻamori noa ra tātou iāna. Nō te mea, ʻo ʻōna anaʻe te Faʻaora ia tātou. Nōna teie parau tā tātou haʻapuroro nei, e nōna tō teie parau tā tātou faʻaʻite nei, mai tā Ioane faʻaara mai ra ia tātou i teie mahana, e au ia tātou ʻia faʻaara i teie parau. ʻUa riro teie parau e faʻaʻite ai te mau taʻata atoʻa ʻia tiʻaturi rātou, ʻia haʻamori rātou i tō rātou Atua. Teie nei, hōʻē noa parau tohu tei arataʻi ia tātou teie mahana, ʻoia hoʻi te Vārua Maitaʻi. Pinepine tātou i taua parau, teie parau i roto i te mea, i te maoro, au tā tātou tuatāpapa nei i te parau nā te Atua. Noa atu tei roto tātou te mau tītīraʻa o te mau mea i tā tātou ʻite i tō tātou oraraʻa e Claude. ʻA mau pāpū mai tā Ietu parau i te Mataio pene 24, ʻīrava 13. ʻA mau pāpū tō ʻoutou tiʻaraʻa, e tae noa atu i te hopeʻaraʻa o teie nei ao ʻo te ora ïa. Te mea ïa tāna hinaʻaro e faʻaʻite ia tātou i teie mahana, i roto i tāna mau parau tohu atoʻa. E rave rahi mau mea tā Ietu faʻaʻite ia tātou i teie mahana, te parau ra Mareko i te pene 13, ʻīrava 13. E ririhia mai ʻoutou e te taʻata atoʻa i tōʻu nei iʻoa, ʻo te mau māite rā e tae noa atu i te hopeʻaraʻa o te ora ïa. Te mea ïa tā tātou e faʻaʻite noa ra tātou i te parau mau. E tē nā ʻō ra i roto i te mau arataʻiraʻa i te, e aha terā ʻīrava. Te Mataio pene 10, ʻīrava 19 i te 20. Tē nā ʻō maitaʻi ra ē, ʻia tuʻu rā rātou ia ʻoutou, ʻeiaha e taiā, e te huru o tā ʻoutou e parau atu, e faʻaʻitehia mai ʻoutou i te parau i taua hora ra. E ʻere hua hoʻi ʻo ʻoutou te parau, ʻo te Vārua rā o tō ʻoutou Metua ra, te parau i roto ia ʻoutou na. E rave rahi, parau e māmiti mai ia tātou Claude, e rave rahi te mau arataʻiraʻa a te Vārua Maitaʻi o te Atua ia tātou teie mahana. I tō tātou oraraʻa. Tē haʻapuroro noa ra tātou i te parau nā te Atua. Tē vai ra te mau feiā fāriʻi, tē vai ra te mau feiā ʻite fāriʻi. Tē ʻita noa ra tō rātou ʻāʻau i roto i teie ao. Tarahia, tātarahia mai taua parau te Taramo 73. ʻIa tuatāpapa anaʻe tātou tōna parau, roto i te ʻīrava 2 haere i roto 16. E ʻite tātou tō tātou parau i roto, tē hara ia tātou i te reira taime, Claude. Nō reira, hōroʻa mai ra Ietu tātarahapa nō te taʻata e rave rahi i teie ao. ʻIa roaʻa ia rātou te perapaio mai tā Papi parau ra i ʻārauaʻe. ʻIa teie perapaio tā tātou e tūtava nei e roaʻa ia tātou te mau mea o teie nei ao. Tūtava rā tātou parau te ora mure ʻore. Te reira noa tōʻu manaʻo i te haʻapiʻiraʻa tāpati. Māuruuru, Mami Germaine, nō te manaʻo, ā? Nō reira, te mau hoa here o tē faʻaroʻo mai tā tātou haʻapiʻiraʻa i te poʻipoʻi nei nō niʻa iho i te tumu parau i Patamo. E ananahi tātou e pūʻoi mai ai nō niʻa iho i te mahana o te Fatu. E tā tātou ia te piti o te haʻapiʻiraʻa, ʻia haʻamaitaʻi mai te Atua ia tātou i te roaraʻa o te mahana, e ʻia nehenehe ʻoia i pāruru, e ananahi tātou e fārerei faʻahou ai nō te tahi atu haʻapiʻiraʻa i mua ia tātou pāʻatoʻa. Nō reira, e ʻōpaniraʻa i tā tātou haʻapiʻiraʻa i te poʻipoʻi nei, nā Papi Willie e ʻōpani mai te reira nā roto i te pure. Te Atua tō mātou Metua here i te ao ra, ʻo ʻoe e Iehova. Te Atua mana ʻoe, e Atua tiʻi i te aroha e te hāmani maitaʻi. Te Atua tiʻi ʻaita i pāruru ia mātou e tae roa mai i teie taime nei, tā ʻoe i ʻite mai ra ia mātou i roto i teie vāhi. E mātauhia mātou i ʻō nei mātou e paraparau ai i te tahi vāhi. Nō roto mai i tā ʻoe ra pāpaʻiraʻa moʻa. ʻIa riro te reira ei tauturu e faʻaitoito ia mātou, ʻia haere mātou anaʻe, te feiā atoʻa rā e faʻaroʻo mai ra i tā ʻoe parau. Nō reira, ʻia maitaʻi mātou i te toeʻa o teie mahana, i roto ia ʻoe Ietu tō mātou Faʻaora mau. ʻIa ani atu ai mātou ia ʻoe i teie pure, i te māraʻa o tā mātou hara. ʻĀmene. ʻĀmene. Vous pouvez retrouver toutes nos émissions en version podcast sur lvdl.pf. E nehenehe ʻoutou e faʻaroʻo faʻahou i tā tātou mau faʻanahoraʻa i niʻa iho i tā tātou tahua natirara lvdl.pf. Manava i niʻa iho.